No, Rocky, left him alone, Rocky. Don't, stop talking to the rat. Man, dash weh di stupid rat, no man, and come talk to mi like a real man. What is wrong with you? Watch out now. With all due respect, yuh cyaan disrespect mi Rocky so, yuh know. Rocky nuh do yuh nothing, yuh know. Just left Rocky alone. Yuh hear? Just left Rocky alone. Father God. Yuh hear mi? A warn yuh. Just left. Stefan, stop acting like an idiot, no man. Dash weh piece a rock and come talk to mi, no man, like a man, man. A wah happen to yuh? Mi nuh like da state yah weh yuh inna, Stefan. Look how yuh look. Yuh nuh supposed to operate. No, man. So, come on, Stefan, man. Come, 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 come. Dash weh dat, no man, and come, no man. Rocky, left him, Rocky. Rocky, left him, left him, Rocky. Rocky, don't do him nothing. Just, as mi seh, just left him, mek wi gwaan bout wi business. Stefan, wah happen to yuh? Rocky, don't trouble him, Rocky. Rocky, Stefan! Left him, man, no, Rocky, Rocky. Stefan, why yuh carry yuhself so? Easy yuhself. What yuh know, mi, yeah, mi a talk to yuh, Rocky. Yuh have to, man a full-fledged madman. Yuh have to tek telling sometime, Rocky. Rocky, left him! Christ! Rocky! Rocky! Wah yuh a do? Rocky! Jesus Christ! Ah! Ah! Rocky! Rocky, look how yuh buss up di man head, Rocky, man. Now mi a tell yuh seh, all mi a tell yuh seh, fi love di man, Rocky. Yuh buss up di man head, Rocky. That's why mi nuh like par wid yuh, yuh know, man, 'cause yuh nuh tek telling, yuh know, man. Yuh nuh tek telling, man. That's all mi a tell yuh seh, fi love di man, Rocky. Yuh buss up di man head.